ingin memberitahukan hukuman bagi orang yang berdusta atas nama Rasulullah SAW, dia akan terus dicampakkan ke dalam api neraka tanpa proses apapun juga. Karena dusta kepada Nabi tidak sama dengan dusta atas nama sesiapapun. Dalam hal ini Nabi ingin melindungi sabdanya supaya tidak dinukil oleh orang lain tanpa memastikan bahwa itu betul-betul sabda baginda Rasulullah SAW. Sehingga salah seorang sahabat Nabi pernah bertanya kepada Nabi, Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Alhamdulillah, wassalatu wassalam ala sayyidina Rasulillah Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'du. Pertama-tamanya ingin mengucapkan tahniah kepada pihak Kerajaan Negeri pimpinan Datuk Seri Amiruddin Syari yang berjaya mengadakan program pada hari ini dengan menjemput Al-Fadhil Al-Mukarram Al-Allamah Al-Imam Al-Ustadz Al-Dr. Syekh Ali Jum'ah untuk membimbing kita di dalam melancarkan kitab Arba'in Nawawi, kitab yang cukup masyhur. Dan saya rasa daripada kita semua sudah mendengar tentang kitab Arba'in hadis yang disusun oleh Imam Nawawi. Mudah-mudahan apa yang dihajarkan daripada program Ihya At-Turath memberikan manfaat kepada yang hadir, khususnya kepada masyarakat di Selangor secara umumnya dan di Malaysia, insyaAllah, bahkan di seluruh Nusantara. Amin, Allahumma amin. Tidak ada banyak apa yang akan disampaikan setelah apa yang kita dengar secara terperinci daripada Fadhil Syekh Ali Jum'ah. Hanya beberapa poin yang mungkin kita perlu untuk mengambil ibrah dan hikmah daripada ulasan penjelasan Al-Fadhil Al-Imam Syekh Ali Jum'ah sebentar tadi. Yang pertama, ada menyebutkan tentang keistimewaan umat ini dengan sanad. Itu yang disampaikan oleh beliau tadi. Apa itu sanad? Sanad ini adalah jalur yang menghubungkan kita melalui guru-guru yang kita ambil ilmunya sampai kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Sanad ini fungsinya untuk menjamin keotentikan, keaslian apa yang kita dengar, kalau itu betul-betul daripada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, karena sabda Nabi itu sumber hukum, hadis Nabi sumber maklumat yang konkret, yang sahih, dan maklumat yang datang daripada Nabi tidak boleh dipertikai walaupun bertentangan dengan akal fikiran kita. Untuk kita menjadikan informasi itu betul-betul sampai kepada kita yang mempunyai fungsi sumber hukum dan panduan sepanjang hayat kita, mestilah informasi itu betul-betul asli sampai daripada baginda Rasulullah kepada kita, supaya tidak salah informasi sehingga menyebabkan tindakan salah, hukum salah, dan perbuatan salah karena sumber hukumnya salah. Oleh sebab yang demikian, sanad itu pelindung kepada reference dalam Islam, dalam hukum hakam. Tanpa sanad boleh jadi kacau hukum, tanpa sanad boleh jadi keliru hukum. Oleh sebab itu baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam menekankan tentang pentingnya sanad kepada Rasulullah. Beliau bersabda, berdusta atas nama saya tidak sama berdusta atas nama orang lain. Sama-sama dusta, sama-sama salah, sama-sama tercela. Cuma resikonya
Hukumannya orang yang berdusta atas nama Nabi, katanya, man kadzaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Siapa orang yang berdusta menggunakan nama saya, yakni Rasulullah, maka hendaklah dia mesti sudah book kursinya di neraka nanti. Yakni ingin memberitahukan hukuman bagi orang yang berdusta atas nama Rasulullah SAW, dia akan terus dicampakkan ke dalam api neraka tanpa proses apapun juga. Karena dusta kepada Nabi tidak sama dengan dusta atas nama sesiapapun. Dalam hal ini Nabi ingin melindungi sabdanya supaya tidak dinukil oleh orang lain tanpa memastikan bahwa itu betul-betul sabda baginda Rasulullah SAW. Sehingga salah seorang sahabat Nabi pernah bertanya kepada Nabi. Pertanyaan ini didasari dengan rasa ingin tahu tentang kemanusiaannya Nabi dengan kemanusiaannya manusia biasa. Dalam arti kemanusiaan manusia biasa itu terkadang boleh silap, lupa, terlepas cakap. Adakah itu juga berlaku kepada Rasulullah sementara beliau sumber hukum? Adakah mungkin terlepas cakap, mungkin tersilap kata, mungkin khilaf, seperti mana lumrahnya manusia? Maka baginda Rasulullah mengatakan kepadanya, uktub, tulis apa saja yang keluar daripada lidahku ini. Fa innahu la yakhruju min hadza illa al-haq. Tak keluar daripada lidahku ini kecuali yang benar sahaja. Semua yang keluar daripada lidah Nabi SAW daripada kata-katanya adalah perkara yang benar. Permasalahannya adalah bila yang menukil kata-kata Nabi, hadis Nabi, itu keliru dalam menukil, maka boleh mempunyai pemahaman yang keliru juga. Oleh sebab itu para sahabat sangat berhati-hati ketika mendengarkan hadis Rasulullah SAW. Dalam sejarah penulisan hadis, kalau sahabat itu sedang duduk sembang, kemudian ada orang berkata, qala Rasulullah SAW, pembicaraan itu akan terhenti serta-merta untuk mendengarkan sabda Rasulullah, disebabkan oleh karena tidak ada yang lebih agung untuk didengari melebihi daripada hadis Rasulullah SAW. Ini berkenaan dengan bagaimana keautentikan sanad yang perlu untuk yang dijadikan sebagai pelindung kepada kemurnian reference atau marji'iyah, rujukan di dalam Islam, yaitu antara Al-Quran dan juga al-hadis, sunnah Nabi Muhammad SAW. Sehingga dikatakan laula al-isnad laqala man sya' ma sya'. Kalau bukan karena sanad, orang itu boleh cakap apa saja. Al-isnad min ad-din. Sanad itu bahagian daripada agama. Sanad bahagian daripada agama. Laula al-isnad laqala man sya' ma sya'. Kalau bukan karena sanad, maka semua orang boleh bercakap apa saja. Hakikatnya proses perjalanan masa yang bertukar daripada satu zaman kepada zaman, dan adanya golongan-golongan orang yang terpengaruh dengan ideologi tertentu dan ingin memahami maksud hadis mengikut ideologinya dan pemahamannya, sehingga ramai daripada mereka yang mengubah makna hadis walaupun tidak mengubah lafaz hadis. Ada juga yang mengubah lafaz hadis, apatah lagi maknanya, demi kepentingan-kepentingan yang diinginkan oleh kelompok-kelompok tertentu. Salah seorang khawarij yang tadi disebutkan oleh Maulana Al-Imam Syekh Ali Jum'ah di zaman akhir penghujung daripada khilafah Al-Umayyah. Salah seorang daripada khawarij yang sudah mula muncul pada waktu itu ditangkap dan ingin dijatuhi hukuman. Ketika dia ingin dijatuhi hukuman, maka dia tersenyum. Katanya, dia mengatakan, kunna idza aradna syai'an ittakhadna lahu haditsan. Kami kalau ingin sampai kepada matlamat kami, maka kami buat hadis untuk sampai kepada matlamat kami, yakni buat hadis palsu.
bermakna di hujung kepimpinan Bani Umayyah atau pada kepemerintahan Bani Umayyah sudah banyak muncul kelompok-kelompok orang-orang yang memalsukan hadis semata-mata untuk sampai kepada matlamatnya. Bahkan rancaknya usaha-usaha memalsukan hadis waktu itu sampai kepada peringkat orang jual barang kalau tak laku dia keluarkan hadis daripada Rasulullah SAW. Ada orang bagi tahu katanya qala Rasulullah SAW man akala badinjan fahuwa shifa' likulli da'. Siapa orang yang makan terung atau terung, maka terung itu ubat kepada segala penyakit. Dia jual terung tak laku, dia buat hadis untuk melariskan terungnya. Sampai sedemikian zaman di mana orang memalsukan hadis, termasuk perbezaan pendapat, ekstrim dalam pendapat, sehingga mengatakan akan datang satu zaman seorang bernama Muhammad bin Idris, maka dia lebih dahsyat daripada iblis. Maksudnya menuju kepada Imam Asy-Syafi'i, karena berbeza pendapat dengan mazhab Imam Syafi'i, dia menukil hadis memburukkan dari Imam Asy-Syafi'i. Hadis-hadis yang palsu tadi dibuat, siapa yang boleh menepis dan menunjukkan batilnya itu hadis? Sanad. Mereka mengatakan masalah terung, apa sanadnya? Yang mengatakan Imam Syafi'i, apa sanadnya? Atau apapun matlamat mereka, baik itu terkait dengan kekuasaan, terkait dengan pendapat, terkait dengan kelompok, mana sanadnya? Sanad itulah yang melindungi kemurnian rujukan dalam Islam, baik itu dalam Quran atau dalam sunnah Nabi Muhammad SAW. Salah seorang khawarij ketika ingin dibunuh, dan dia mengatakan saya atau kami dahulu bila menginginkan sesuatu kami bikin hadis, yakni hadis palsu. Kata orang itu mengatakan kami tidak risau selagi ada orang-orang seperti Imam Imam Bukhari wala Imam Al-Muslim wala Imam Ahmad bin Hanbal, yang mereka ini adalah golongan ulama-ulama yang melindungi kemurnian hadis dengan memastikan hadis itu sanadnya sahih atau tidak. Sanad adalah yang melindungi agama, kata beliau dalam kalimatnya, sebagaimana sedikit saya berikan uraian bagaimana kepentingan sanad. Di dalam hadis Nabi Muhammad SAW tentang juga masalah sanad, beliau mengatakan nadharallahu ra'an sami'a maqalati fawa'aha fa'addaha kama sami'aha farubba muballaghin aw'a min sami'. Semoga Allah memberikan cahaya pada wajah seseorang doa daripada Nabi. Siapa seseorang yang didoakan oleh Nabi supaya diberi wajahnya cerah dan bercahaya, merujuk kepada keadaan di akhirat nanti, wujuhu yawma idzin nadhirah ila rabbiha nadhirah. Di hari kiamat itu ada wajah-wajah yang bercahaya, nadhirah dengan dad, ila rabbiha nadhirah pakai dha, nadhirah bercahaya, nadhirah pakai dha yang melihat kepada Allah Subhanahu wa taala. Dalam doa itu nadharallahu ra'an, semoga Allah memberi cahaya pada wajah seseorang, merujuk nanti di hari kiamat. Siapa yang didoakan demikian oleh baginda Rasulullah? Sami'a maqalati, yang dengar kata-kata saya, satu. Kemudian fawa'aha, dan memahaminya. Yang ketiga fa'addaha kama sami'aha, dan menyampaikan seperti dia dengar, bukan seperti dia paham. Farubba mubalaghan aw'a min sami'. Katanya yang pertama sekali mendengar. Kalau mendengar dalam hal ini adalah pendengaran yang jelas, tidak ada kesamaran, tidak ada bising, yakni betul-betul mendengar dengan clear. Sami'a maqalati, kata-kata saya. Kemudian fawa'aha, dan dia memahaminya. Yang dituntut bukan hanya dengar sahaja, tapi paham. Fawa'aha. Kemudian fa'addaha, dan menyampaikan
apa yang didengar sesuai yang didengar. Kama sami'aha, seperti mana dia dengar, bukan seperti mana dia paham. Antara lafaz yang didengar dengan paham yang difahami, dua perkara yang berbeza. Mendengar lafaznya Nabi, memahami maksud daripada dirinya. Dia tidak boleh mengukur lafaz Nabi dengan pemahaman yang ada pada Nabi dengan apa yang dia punya paham. Dia berusaha untuk memahami maksud perkataan Nabi, itu silahkan pemahamannya. Tapi dia tidak boleh menjadikan pemahaman itu sama taraf dengan kata-kata Nabi dan itulah maksudnya Nabi. Maka dalam hal ini, fa'addaha kama sami'aha, yakni Nabi mengatakan menyampaikan seperti dia dengar, bukan dia paham. Kalau mungkin dia paham dengan pemahaman yang berbeza lafaznya dengan lafaz Nabi SAW, maka dia menyampaikan sesuai dengan lafaz yang ia paham, bukan dengan lafaz yang Nabi sebut. Ini menyampaikan kepada orang apa yang dia paham, bukan dengan lafaz Nabi SAW. Maka kata baginda Rasulullah memberikan satu garis panduan di dalam sanad itu, lafaznya jangan diubah. Jangan diukur dengan pemahaman kamu untuk menyampaikan kata-kata baginda Rasulullah SAW. Oleh sebab itu dalam doa tidur kan amantu bi kitabil ladzi anzalta wa bi nabiyyikal ladzi arsalta. Ketika ada orang baca amantu bi kitabikal ladzi anzalta wa bi rasulikal ladzi arsalta, lafaznya Nabi wa bi nabiyyikal ladzi arsalta, orang itu baca wa bi rasulikal ladzi arsalta, antara Nabi dengan Rasul. Masa dia baca wa bi rasulika, sementara Nabi baca wa bi nabiyyika, Nabi perbetulkan orang itu bi nabiyyika. Kenapa tak dibiarkan dengan bi rasulika? Kan Rasul itu lebih tinggi darajatnya daripada Nabi. Kan? Tapi kenapa diperbetulkan? Untuk kita menjaga lafaz yang keluar daripada mulut Nabi jangan diubah. Maka ditegur oleh Nabi SAW, wa binabiyyikal ladzi arsalta. Dan dalam hal ini menjaga sanad itu sangat penting, lafaznya, apatah lagi maknanya, termasuk juga menyampaikan. Sampai kepada masalah pemahaman, farubba muballighin au amin sami, ada kalanya yang menerima penyampaian lebih memahami daripada yang menyampaikan. Di sini masalah pemahaman adalah satu hadiah dan gift dari Allah kepada sesiapa yang dikehendaki untuk diberi pemahaman yang berbeza-beza. Kalimatnya sama, lafaznya sama, tapi mungkin pemahaman yang berbeza. Itu Syekh Abdul Qadir Jailani pernah berkhutbah. Syekh hari Jum'ah pernah menyampaikan satu tausiah di Malaysia juga. Sempat saya menerjemahkan, menukil satu cerita daripada Syekh Abdul Qadir Jailani. Katanya ketika berkhutbah, menyampaikan ceramahnya, sebelumnya didahului oleh putranya untuk berkhutbah. Ketika putranya menyampaikan khutbah, yang hadir itu biasa saja. Tapi ketika Syekh Abdul Qadir Jailani menyampaikan khutbah, dalam ceramahnya beliau mengatakan, semalam saya bermimpi ada kucing curi ikan. Maka jemaah semuanya menangis karena kucing curi ikan. Apa yang ada pada kucing curi ikan? Yang sebelumnya ceramah dengan penuh sastra, indah, kata-katanya oke, dia tak ada yang bergerak. Kucing curi ikan, orang boleh menangis. Kalimatnya kucing curi ikan, pemahamannya berbeza. Yang satu merasa dosa kepada orang lain, yang satu merasa mengambil hak orang lain, yang satu merasa zalim pada orang lain. Karena perbuatan kucing curi ikan itu kan perbuatan mencuri, salah. Sebab seakan-akan perumpamaan, pemahamannya Allah sampaikan kepada hati orang-orang yang hadir pada majelis tersebut. Dengan demikian pemahaman itu satu gift, satu hadiah dari Allah diberikan kepada sesiapa yang dikehendaki. Fafahamna Sulaiman, kami berikan kepada Sulaiman pemahaman. Dalam Al-Quran, dalam hadis juga dikatakan, man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fiddin. Barang siapa dikehendaki oleh Allah dengan kehendak yang baik,
maka dia akan diberikan pemahaman di dalam agama. So ini berbicara tentang sanad dalam agama. Oleh sebab itu, yang kita ambil ibrah dari sini, kita kalau belajar, pastikan guru yang kita ambil ilmunya itu punya sanad. Ini Syekh Ali Juma sebentar tadi ada berapa kali bagi ijazah kepada kita, baik itu dalam hadis hadis musalsal al-awwaliyah birrahmah, kemudian diijazahkan terus kitab Arba'in Nawawi. Kalau bukan ingin memastikan kepada kita supaya kita ini tahu daripada siapa kita mengambil ilmu, walaupun secara ijazah. Dikatakan oleh beliau tadi, saat mengambil ijazah daripada seseorang yang dia ijazahnya sampai daripada gurunya mengambil ijazah, daripada gurunya mengambil ijazah, sampailah kepada yang maha guru sallallahu alaihi wasallam, seakan-akan kita mendapat langsung daripada sumbernya ilmu itu, yaitu daripada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melalui orang-orang yang mengambil ilmu daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan sumber ilmu adalah hanya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Demikian pentingnya untuk kita memastikan ilmu itu diambil daripada siapa. Katanya Al-Imam Ibn Sirin ada berkata, in hadzal ilma dinun fanzur amman ta'khuduna dinakum. Ilmu ini adalah agama kamu, hendaklah kamu memastikan daripada siapa kamu mengambil agama tersebut. Ya, ada pepatah mengatakan la yu'raful haqqu birrijal wa innama yu'rafur rijal bil haqq. Kita tidak dapat mengenal kebenaran melalui orang, tapi kenalilah kebenaran, walakin i'rifil haqq ta'rif ahlahu. Kenalilah kebenaran, kamu akan kenal kepada orang-orang yang benar. La yuraful haqqu birrijal, walakin i'rifil haqq ta'rif ahlahu. Kebenaran tidak dapat dikenali dengan orang, tapi kenalilah kebenaran itu sendiri, maka kamu akan kenal orang-orang yang benar. Kata-kata ini merujuk kalau orang itu punya neraca untuk mengenali kebenaran, supaya kita boleh tahu yang mana benar, yang mana tidak benar. Tapi bagi orang awam yang tak punya neraca, yang tak punya timbangan untuk tahu mana benar, mana salah, maka baik kita lebih melihat kebenaran melalui orang-orang yang benar. Dengan demikian, ada dua kaifiyah dalam penjagaan ilmu ini, baik itu dengan kita sendiri yang belajar karena ada kemampuan, atau kita melihat kebenaran melalui orang-orang yang kita belajar daripadanya. Hadirin hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, kedua yang ingin saya sentuh di sini adalah tentang biografi Al-Imam An-Nawawi yang sudah dikupas sebentar tadi oleh Maulana Syekh Ali Jum'ah. Al-Imam An-Nawawi ini hafal Quran sebelum usia baligh. Belum baligh sudah hafal Quran. Lahir di tengah-tengah keluarga yang sangat sederhana. Daripada kecil asyik dengan Al-Quran, sehingga ketika diminta oleh ayahnya menjaga kedai, dia justru sibuk membaca Al-Quran di kedai ayahnya. Dan ketika dihantarkan pergi ke madrasah untuk belajar, didapati kesibukannya dengan Al-Quran tidak terhenti, sehingga dilihat oleh teman-teman sebaya dengannya yang masih kecil, diajak bermain, dia tak mau bermain, sehingga dipaksa untuk bermain, dia pun lari daripada kawan-kawannya dalam keadaan dia sambil mengulang Al-Quran yang dibaca. Yakni daripada kecilnya beliau ini memiliki keistimewaan tersendiri. Dan ini diperhatikan oleh ayahnya satu malam tuh, dalam biografi Imam Nawawi, di waktu malam itu malam 27 Ramadan. Dan masih kecil, belum balik kalau Imam Nawawi. Bangkit di waktu malam dan mengejutkan kepada ayahnya, kan, wahai ayahku, cahaya apa ini malam-malam yang sangat terang ini? Maka bangun ayahnya, tak nampak apa-apa cahaya.
dibangunkan ahli keluarganya. Katanya, kamu nampak kayaknya? Tak ada yang nampak kecuali dia seorang saja. Kata ayahnya, malam itu aku tahu kalau malam itu adalah malam Lailatul Qadar. Yang lihat, yang nampak Al-Imam An-Nawawi dan di usianya yang masih kecil. Artinya, daripada kecil lagi beliau sudah mendapat inayah, perhatian dari Allah Subhanahu wa taala, sehingga tidak dihabiskan masa kecilnya untuk bermain, di mana fitrah kanak-kanak suka bermain, tapi itu tidak terjadi kepada Imam An-Nawawi. Lebih banyak itu sibuk dengan Al-Quranul Karim, di kedai pun, dimanapun juga, yang akhirnya diperhatikan oleh seorang bernama Syekh Yasin, salah seorang gurunya, yang memerhatikan kepada Imam Nawawi ini diajak bermain, tak nak, sibuk saja dengan Al-Quranul Karim. Maka dipanggil oleh Syekh Yasin, dibawa kepada seorang guru untuk dia belajar. Katanya, aku titipkan engkau tentang budak ini karena dia akan jadi orang besar satu hari nanti. Kata gurunya, engkau menilik ke? Yakni kamu nak memberitahukan hal-hal yang belum terjadi. Kata, kau jangan risau, ini akan jadi orang besar satu hari nanti. Maka benarlah apa yang dikatakan oleh Syekh Yasin akan Imam Nawawi, karena perhatiannya beliau di masa kecilnya yang hanya sibuk dengan menghabiskan waktu belajar ilmu. Di usia 18 tahun, saya ingat, sudah dibawa oleh ayahnya sesuai dengan pesanan Syekh Yasin kalau dia akan jadi orang besar, dibawa pergi ke Damaskus untuk belajar di situ. Kurang dalam 28 tahun beliau belajar di Damaskus. Tak ada rumah untuk dia boleh tinggal. Dan dia bertanya, salah seorang gurunya adalah mufti Damaskus, Syekh Abdurrahman Al-Fazari, saya ingat, belajar daripada beliau, dan beliau tak ada tempat untuk tinggal. Maka beliau diberikan macam satu tempat, bukan rumah, mungkin pun nak dikatakan bilik cukup ngam-ngam lah, untuk beliau tinggal di situ. 28 tahun di Damaskus atau di Damaskus, itulah rumah beliau yang kecil itu. Tak pergi kemana-mana. Di situ beliau tinggal sampailah tiba waktunya untuk kembali ke qaryahnya, sehingga meninggal dunia di Nawa dan dikebumikan di situ. 28 tahun berada di Damaskus, dan beliau juga melaksanakan haji bersama dengan ayahnya daripada Damaskus. Sempat menziarahi ke Madinah, berziarah kepada Rasulullah dan mengambil ilmu, dan kembali lagi ke Damaskus untuk meneruskan pengajian ilmunya. Satu hari beliau itu kelas beliau satu hari lebih kurang dalam 12 kelas setiap hari. Katanya, selama 2 tahun saya tak pernah letak badan saya baring. Dan tidurnya tidur dulu. Jadi kalau kita nampak orang-orang yang tertidur kan, orang-orang alim kan, ya mungkin malamnya beliau tak tidur. Imam Syafi'i satu hari ketika berada di rumahnya Imam Ahmad ibn Hanbal. Imam Ahmad bin Hanbal ini selalu puji kepada Imam Syafi'i. Dia mengatakan, Syafi'i mengatakan kepada putrinya, wahai putriku, Syafi'i ini kal'afiyati fil abdan wa kasyamsi lil ardh. Kedudukan Syafi'i umpama kesehatan pada tubuh badan dan umpama matahari kepada bumi. Ada tak orang tak perlu kepada kedua-duanya itu? Tak ada. Macam itu juga Imam Syafi'i. Kata putrinya, apa benda ayahku ini puji macam-macam. Sampailah Imam Syafi'i satu hari itu ada di rumah Imam Ahmad bin Hanbal dan menginap di rumah tidur Imam Ahmad bin Hanbal. Diletakkan air di hadapan biliknya untuk berwudu di waktu malam. Didapati sepanjang malam tak bangun berwudu. Salat subuh dengan bangun tidur terus pergi salat subuh. Kata putri Imam Ahmad bin Hanbal, ini imam apa ini? Tak ada qiyamul lail. Salat tak pakai berwudu. Dilapor kepada Imam Ahmad bin Hanbal. Katanya, jangan terburu-buru, kita tanya kepada dia. Katanya, semalam aku sediakan untuk engkau air untuk kau berwudu bangun malam, dan aku dapat engkau salat
subuh tanpa berwudu. Katanya, ya semalam aku tak tidur, pejam mata, bertafakur tentang hadis Rasulullah, ya Umair ma fa'alan Nughair. Ya Umair ma fa'alan Nughair. Dua kata. Tafakurnya sepanjang malam. Hadis ini diambil daripada kisah Nabi ketika melihat anak kecil bermain dengan seekor burung miliknya yang akhirnya burung itu mati. Anak itu merasa sedih dan burung itu dibolak-balikkan supaya bergerak dan seperti biasa dia bermain. Maka anak kecil itu dalam keadaan sedih karena tidak dapat lagi bermain dengan burung Nughair. Maka Nabi melihat sedihnya itu anak. Nabi mengatakan, ya Umair, ya Aba Umair ma fa'alan Nughair. Anak kecil dipanggil Abu Umair. Nughair nama burung itu. Itu Imam Syafi'i mengambil istinbat sekian banyak masalah menjadi kaidah dalam agama ditafakuri oleh Imam Syafi'i dalam satu malam di rumah Imam Ahmad bin Hanbal. Qiyamulnya itu sepanjang malam tak tidur bertafakur tentang satu hadis. Kata Imam Ahmad bin Hanbal, kau dah tahu bagaimana Syafi'i? Dia kata kepada putrinya yang tertanya-tanya tentang kedudukan Imam Syafi'i. Imam Nawawi katanya, aku tak pernah letakkan badan aku ni baring. Bukan tak tidur, tapi tak pernah tidur pulas dan lena sampai meletakkan badannya. Dan Allah Subhanahu wa ta'ala boleh memberikan kekuatan kepada orang-orang yang dia hauskan ilmu, sehingga diberikan oleh Allah kekuatan hatta dia kurang tidur. Yang tidur pun terlelap macam itu saja. Demikian biografi Al-Imam An-Nawawi yang kita perlu ambil ibrahnya, semangatnya beliau di dalam mencari ilmu, sehingga beliau Syekh Ali Jum'ah sebentar tadi mengatakan bahwasanya beliau tidak berkahwin bukan tidak mahu berkahwin. Makanya ada tulisan Syekh Abdul Fattah Abu Ghuddah, tulis buku 40 ulama yang tidak kawin karena mendahulukan ilmu daripada kawin. Bukan tak mau kawin, mendahulukan ilmu daripada berkahwin. Dan hadis Nabi itu mengatakan, barang siapa mampu maka dia berkahwin, yang tidak mampu maka dia berpuasa. Al-Imam An-Nawawi kata Syekh Ali Jum'ah tadi, setiap hari ia berpuasa mematuhi option yang kedua daripada Rasulullah SAW dalam situasi tidak mampu berkahwin, maka beliau banyak berpuasa. Hada berkenaan dengan Al-Imam An-Nawawi. Hikmah atau pengajaran yang mungkin kita boleh ambil dari apa yang disampaikan oleh Fadil Maulana Syekh Ali Jum'ah sebentar tadi mengenai Al-Imam An-Nawawi tentang masyayikh yang diambil oleh beliau dan juga masa belajarnya beliau dan juga penghormatan beliau kepada guru-gurunya, sehingga tadi kita dengarkan daripada Maulana Syekh Ali Jum'ah bagaimana Al-Imam An-Nawawi berziarah ke makam Al-Imam Asy-Syafi'i. Daripada jauh nampak kubah saja Imam Syafi'i. Alas dia daripada situ dia berdoa, selesai daripada baik. Kenapa tak masuk ke dalam? Kenapa tak pergi dekat? Kenapa tak masuk pergi masjid? Katanya Imam Nawawi mengatakan, kalau Imam Syafi'i ini hidup, maka kedudukan saya dengan beliau di sinilah. Maksudnya adab, hormat, ta'zim kepada guru. Melihat dirinya dengan keluasan ilmunya yang luar biasa, sampai dibilang Syafi'i kecil karena luasnya ilmu beliau. Adabnya kepada Imam Syafi'i walaupun tidak sezaman, jauh zamannya, hormatnya kepada beliau, kepada Imam Syafi'i, sampai mengungkapkan dengan kata-kata demikian. Syekh Ali tadi mengatakan pentingnya adab. Dalam kita belajar, yang menjadi sebab berkat pada ilmu yang kita belajar itu adab. Kenapa dikatakan belajarlah daripada ilmu rasa takut? Sebab takut itu bahagian daripada adab.
Di dalam Al-Quranul Karim Allah Subhanahu wa Ta'ala menyebutkan tentang ilmu yang diberikan oleh Allah kepada Rasulullah dengan dua. Yang pertama ilmu, yang kedua adalah adab dalam kata tazkiyah. Dalam ilmu, wa'allamaka ma lam takun ta'lam. Allah mengajarkan kepada engkau ilmu yang kamu tak tahu. Dalam tazkiyah wa yuzakkihim. Dalam hadis beliau bersabda, "Addabani Rabbi fa ahsana ta'dibi." Allah mengajarkan kepada saya adab. Di dalam kita menyikapi Rasulullah tidak terlepas daripada iman dan juga adab. Falladzina amanu bihi wa azzaruhu wa nasaruhu wattaba'un nura alladzi unzila ma'ahu ulaika humul muflihun. Orang-orang yang beriman kepada Nabi, wa azzaruhu, sanjung, ta'zim, hormat, adab, wa nasaruhu, membela, wattaba'u, dan mengikuti ajaran Quran yang dibawa olehnya. Ikut itu diletakkan nomor 4. Kita kan berbicara kena ikut Nabi. Ya, memang kena ikut. Adab dulu. Iman, kita punya ukuran kepada baginda Rasulullah. Adakah kita beriman kepada Allah atau tidak? Imannya kepada Rasulullah. Setelah iman kepada Nabi, ta'zim kepada baginda Rasulullah SAW. Bukankah di zaman Nabi ada orang beriman kepada Nabi tidak beradab kepada Nabi? Ada. Beriman tapi tidak beradab. Dan diceritakan oleh Nabi sendiri tentang golongan itu supaya kita tak termasuk daripada golongan orang beriman tapi tidak beradab walaupun nampaknya mengikut dengan Nabi. Satu hadis Nabi Muhammad SAW, hadis itu menceritakan tentang seorang bernama Dzul Khuwaisirah. Dzul Khuwaisirah datang dalam satu halaqah baginda bersama dengan para sahabat. Kemudian dia datang, Dzul Khuwaisirah, dalam keadaan janggutnya ini masih basah dengan air wudu. Dia wudu, dia salat, dia masuk masjid. Kemudian sahabat mengatakan, "Ya Rasulullah, inilah orang yang kami ceritakan kalau dia selalu menjaga tahara, bersuci." Kata baginda Rasulullah, "Aku nampak muka orang ini kena tampar dengan syaitan." Aku nampak muka orang ini kena tampar oleh syaitan. Sampailah orang itu mendekat kepada Rasulullah. Katanya, "Adakah kamu bercakap dalam hati kamu, kalau kamu adalah orang yang terbaik daripada semua yang hadir dalam majlis ini?" Katanya, "Ya." Dia bangkit daripada situ, dia pergi jauh di ujung masjid dan dia sholat sendiri di situ. Nabi ingin membuktikan bagaimana kedudukan orang ini pada hatinya. Ada ta'zim atau tidak? Dia merasa lebih baik daripada semua yang hadir. Nabi kan ada di situ. Mungkin Sayyidina Abu Bakar ada di situ. Dia boleh merasa lebih baik daripada semua yang hadir. Adakah kamu merasa lebih baik daripada semua yang hadir? Kan termasuk Nabi. Dia kata ya. Dia kan sholat beriman, dia tahu sholat daripada siapa. Kemudian kata baginda Rasulullah, "Siapa daripada kamu yang boleh pergi kepada orang itu dan penggal kepalanya?" Sayyidina Abu Bakar bangkit, dia pergi. Dia dapat sedang sholat. Sayyidina Abu Bakar kembali, "Ya Rasulullah, dia sedang sholat." Kata Nabi, "Aku dah tahu engkau tak akan buat." Karena tak mungkin orang bunuh orang sembahyang. Kemudian kata Nabi, "Siapa dari kamu boleh bangkit dan penggal kepala orang itu?" Bangkit sinamar pergi, sedang rukuk atau sujud. Kembali lagi kepada Nabi, "Ya Rasulullah, sedang rukuk, sedang sujud, macam mana nak bunuh?" Kata Nabi, "Qad alimtu, aku tahu engkau tak akan buat." Dan memang betul, secara hukum tak boleh bunuh orang salat mengikut ilmu yang diajar oleh Nabi, walaupun ini adalah perintah daripada Nabi. Dan ini sudah diketahui kalau itu tidak mungkin
dilakukan. Sampailah terakhir bangkit Sayyidina Ali untuk pergi melakukan, didapati orang itu sudah pergi. Ketika pergi, kata baginda Rasulullah, akan keluar daripada sulbi orang itu golongan orang kalau baca Quran, macam Quran baru turun, tapi tak melepasi tenggorokannya, tak sampai kepada hatinya. Orang seperti itu nanti akan keluar daripada agama, umpama keluarnya anak panah daripada busurnya. Baca Quran, mungkin ikut sembahyang, tapi tak ada ta'zim di hatinya kepada baginda Rasulullah SAW. Demikian Dzul Khuwaisirah yang mungkin zahirnya beriman, zahirnya ikut, tapi tak ada ta'zim di hatinya terhadap baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Oleh sebab yang demikian, memuliakan orang-orang yang mulia di sisi Allah Subhanahu wa taala adalah perbuatan yang mulia. La ya'rif al-fadla li ahli al-fadli illa dzawul fadli. Tidaklah orang itu mengetahui akan kemuliaan yang ada pada orang yang mulia, melainkan yang memuliakannya adalah orang yang mulia. Artinya, yang tak memuliakan orang yang mulia, dia tak mulia. Yang tak memuliakan orang yang ada kedudukan di sisi Allah, tak tahu kemuliaan, hatta siapapun dia. Demikian diajarkan dalam kisah Imam An-Nawawi dalam adabnya kepada Imam Asy-Syafi'i, dan juga bagaimana adab Imam Asy-Syubuki kepada Imam An-Nawawi ketika datang ke Darul Hadis di Asyam, yang ingin berada di tempat di mana Imam Nawawi mengajar dan meletakkan wajahnya di tempat pijakan kaki Imam An-Nawawi. Yang kita ambil dari sini tentang ta'zimnya Imam Nawawi dan tabarruknya Imam Subki. Tidak ada tabarruk tanpa ta'zim. Kalau ada ta'zim, ada tabarruk. Karena tidak mungkin kita mengambil berkat daripada orang yang kita tak tahu, yang kita tak kenal. Pasti kita akan mengambil berkat kepada orang yang kita kenal, dan orang itu pasti mulia di sisi Allah Subhanahu wa taala, barulah kita akan mengambil tabarruk, mengambil berkah. Baik melalui berkah melalui doanya, berkah melalui ilmunya, berkah melalui nasihatnya, berkah melalui peninggalan-peninggalannya. Yang mengajarkan tentang berkah ini yang perlu kita cari dan kita ambil, itu adalah Allah Subhanahu wa taala dalam Al-Qur'anul Karim. Allah berfirman dalam Al-Quranul Karim, wa nunazzilu minas sama'i ma'an mubarakan. Kami turunkan daripada langit air yang membawa berkat, air hujan. Kenapa disifati mubarakan? Karena ada keberkatan hatta pada air. Jadi orang digalakkan untuk mencari berkat pada turunnya hujan. Inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lalladzi bi Bakkah mubarakan. Rumah pertama dibangun di atas muka bumi adalah Mekah atau Ka'bah, mubarakan, diberkati. Allah cerita berkat. Yang tadi berkat pada air, yang ini berkat pada tempat, yaitu Ka'bah, dan berkat juga pada wilayah. Allah berkati Mekah, Allah berkati Madinah. Nabi berdoa, Allah berkati kota Madinah. Ada berkat pada tempat. Kalau berkat itu ada pada tempat, ada pada waktu. Khairul qurun qarni, sebaik kurun-kurun aku. Maknanya kurunnya Nabi, kurun yang paling baik, kurun yang paling berkat. Berkat itu ada pada tempat, ada pada waktu, ada pada barang, ada juga pada orang. Dalam Al-Quran Allah berfirman tentang Nabi Isa, wa ja'alani mubarakan aynama kuntum. Allah jadikan saya membawa berkat di mana saja berada.
Dan dalam Quran ini banyak berbicara tentang berkat. Baginda Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam ketika peristiwa Isra dan Mi'raj diperintahkan untuk singgah ke tempat kelahiran Nabi Isa alaihissalam di Baitul Lahmin di Palestina. Untuk apa? Ya karena di situ berkat. Dan dalam hal ini menjadi pegangan ahli sunnah wal jamaah dengan uraian yang ada dalam Al-Quranul Karim dan juga dilakukan oleh baginda Rasulullah SAW mengambil berkat. Pada perjalanan haji, Nabi itu ingin minum di telaga Zam-Zam. Waktu itu yang sedang mengambilkan air untuk memberikan minuman itu Sayyidina Abbas bin Abdul Muttalib. Jadi orang datang diambilkan airnya. Dan di situ ada cawan atau gayung yang sudah memang sentiasa ada untuk digunakan orang minum. Jadi gayung itu macam sudah wakaf, semua orang datang akan guna itu gayung untuk minum. Bekas tuh. Ketika Nabi meminta Abbas untuk menghidangkan atau memberikan minuman, Abbas mengatakan kepada anaknya Fadal, ambil cawan khusus di rumah untuk diberikan kepada Nabi. Tak mau menggunakan cawan yang sudah dipakai oleh sekian banyak orang. Karena ini sudah berapa banyak orang minum menggunakan cawan itu. Kata Nabi, tidak, aku guna cawan yang itu ingin mengambil keberkatan daripada kaum al-muslimin. Itu cawan yang sudah diminum sekian banyak orang, itu juga yang digunakan oleh Nabi untuk mengambil berkat. Kalau orang mengambil berkat Nabi, itu wajar. Tapi ini Nabi mengambil berkat orang. Siapa yang patut diambil berkatnya? Orang lain kah atau Nabi? Nabi. Lalu kenapa Nabi ambil berkat sahabah yang minum daripada cawan tersebut? Untuk mengajarkan kepada kita mengambil berkat, hatta bukan Nabi. Nabi sendiri mengambil berkat. Dan dalam hal ini Al-Imam As-Subki ketika mengatakan saya wafidarul hadis latifu ma'na, yani untuk membicarakan tentang tempat di mana Imam Nawawi mengajar, sehingga dia mengatakan ingin meletakkan wajahnya di tempat pijakan Al-Imam An-Nawawi tabarrukan karena ingin mengambil berkat daripada Al-Imam An-Nawawi. Hadza yang ada dalam ahli sunnah wal jamaah. Al-Imam Nawawi mengambil berkat, Al-Imam Syafi'i ambil berkat. Al-Imam Syafi'i pun ambil berkat. Dari siapa? Dari muridnya Al-Imam Ahmad bin Hanbal. Kita dalam ahli sunnah banyak sekali imam-imam besar yang mengambil berkat, hatta ketika berziarah ke kuburnya. Al-Imam Al-Dhahabi dalam Syiar Al-Alam An-Nubala menceritakan beberapa imam besar, kemudian diberitahu kuburnya di sini dan diziarahi wa yutabarrak bihi. Ketika berziarah mengambil berkat, ketika berziarah dia cakap macam itu dalam kitab Syiar Al-Alam An-Nubala. Yang dipersalahkan orang ambil berkat ni adalah kelompok-kelompok tertentu. Pasal apa? Kalau kita dalam kitab sendiri banyak menceritakan tentang orang mengambil berkat. Satu hari Imam Syafi'i bermimpi. Bermimpi Rasulullah SAW. Ini dalam manaqib Imam Al-Baihaqi cerita benda ini. Bermimpi dalam mimpinya melihat Imam Ahmad bin Hanbal berita tentang Imam Ahmad bin Hanbal. Kemudian bangun daripada tidurnya, Imam Syafi'i beritahu kepada anak muridnya, sampaikan surat ini kepada Imam Ahmad bin Hanbal. Dibawa surat daripada Imam Syafi'i kepada Imam Ahmad bin Hanbal di Baghdad. Maka diambil surat itu, ditanya oleh Imam Ahmad bin Hanbal selepas sholat subuh waktu itu. Pembawa surat, serahkan surat. Kamu baca surat ini? Katanya tidak. Maka ambil surat itu, dibuka. Diberitahu kalau aku bermimpi Rasulullah SAW dan Nabi memberitahukan kepada aku kalau engkau akan diduga dengan dugaan yang kamu akan berjaya melepasi dugaan tersebut dan kamu akan selamat. Artinya tidak terkena fitnah, tapi itu berat. Maka Imam Ahmad bin Hanbal membaca surat itu dan kabar gembira kalau yang datang daripada Rasulullah melalui mimpinya Al-Imam Syafi'i, maka diambil surat itu dan dilipat. Kemudian Al-Imam Ahmad bin Hanbal, pakaian yang lekat di badannya itu dibuka, diserahkan kepada Rasul, kepada utusan Al-Imam Syafi'i sebagai hadiah.
Dan itu menjadi satu tradisi, kalau orang datang membawa kabar gembira, yang datang membawa kabar itu diberi hadiah. Maka dia pakaian yang dipakai itu dibuka, serahkan kepada utusan Imam Syafi'i. Bawa balik. Sampai kita jumpa dengan Imam Syafi'i, menitanya apa yang berlaku, diberitahukan kalau dia bersyukur kepada Allah, mengucapkan alhamdulillah dan redha atas apa yang berlaku kepadanya. Yang dimaksudkan fitnah di sini adalah fitnah khalqul Quran. Ketika beliau dituduh atau dipenjarakan, diseksa karena tidak mahu mengatakan Quran itu makhluk. Beliau tetap berkata Quran adalah kalamullah, firman-Nya Allah. Maka diseksa, dipenjarakan, disebat. Macam-macam berlaku kepada Imam Ahmad bin Hanbal. Itulah takwil mimpi yang dilihat oleh Imam Syafi'i dalam tidurnya. Saat utusan ini kembali kepada Imam Syafi'i dan memberitahukan kalau dia redha dan bersyukur kepada Allah, kemudian apa yang dia kasih kepada kamu, katanya diberikan aku sehelai kain. Katanya kain daripada dalam atau kain yang dipakai? Katanya kain yang dipakai. Katanya boleh kamu bagi kepada aku kain itu? Kata Imam Syafi'i, kamu jangan risau, aku bukan nak ambil. Maka diserahkan kain itu, kemudian dibasahi kain itu, diperas oleh Imam Syafi'i, dan Imam Syafi'i mengambil keberkatan daripada bekas air yang dicuci daripada pakaian Imam Ahmad bin Hanbal. Guru ambil berkat daripada muridnya. Ini yang kita belajar daripada imam-imam besar yang kita ada hubungan dengan imam tersebut, yakni hubungan madhab dan hubungan ikutan, hubungan ta'wil, hubungan kita untuk meneladani dan meniru apa yang dilakukan oleh orang-orang besar seperti imam-imam yang saya sebutkan sebentar tadi. Hadirin dan hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, Al-Imam Nawawi juga seorang yang wara, yang tidak mudah makan daripada mana-mana tempat, melainkan memastikan sumber makanan itu daripada mana, seperti mana tadi disebutkan. Dan beliau termasuk orang yang tidak suka berdebat. Kana la yuhibbul jadal, tidak suka untuk berdebat. Selalu mengelak daripada perdebatan. Dan kalau berselisih dengan orang, tidak mengaibkan orang yang dia berselisih dengannya. Ma dhalla qaumun ba'da hudan illa utul jadal. Tidak ada orang itu tersesat setelah mendapatkan petunjuk, melainkan orang yang suka berdebat. Beliau di penghujung hayatnya, lebih kurang dalam usia 44 tahun, meninggal tahun 675, lahir 631. Lebih kurang 44 tahun. Umur 44 tahun, hadirin hadirat. Tulis dalam fiqh, tulis dalam hadis Imam Muslim, beliau yang syarah Minhajul Talibin, hadis Arba'in, Riyadhus Salihin, dalam segala funun ilmu dia tulis, dalam usul fiqh, dalam macam-macam bidang ilmu dia tulis. Hanya satu kitab yang tak terselesaikan ditulis oleh beliau, yaitu kitab Al-Majmu' Syarh Al-Muhadzab. Itu kitab-kitab yang Al-Muhadzab, Imam Syirazi dan Tanbih itu dihafal. Kitab At-Tanbih itu dalam 4 bulan dihafal oleh beliau dan diperdengarkan kepada gurunya daripada A to Z, hifzan, macam komputer dia punya otak. Kitab Al-Muhadzab disyarahkan oleh beliau sampai bab riba. Saya ingat beliau kembali ke rahmat Allah dan tidak sempat menyelesaikan syarahan daripada kitab tersebut. Diteruskan oleh Al-Imam As-Subki dan juga Al-Imam Al-Muti'i sampai ke penghujung. Rahimallah Al-Imam An-Nawawi atas ilmu yang ditulis, disampaikan sehingga hari ini kita mendapatkan berkah daripada ilmunya. Moga-moga Allah mengangkat derajat beliau, didepankan oleh Allah tempat yang tinggi, dan mudah-mudahan Allah memperlihatkan kita wajah beliau nanti di hari kiamat dan dihimpunkan bersama dengan beliau. Amin Allahumma amin. Mungkin ini daripada saya. Hadza billahi taufik. Jazallahu anna sayyidana Muhammadan
سيدنا محمدا ما هو أهله